Avui hem entrat a l'aula de Tastem per saber què en pensen dels prejudicis i de la discriminació racial. Bueno, Darbo, ¿puede decirnos qué significa prejuicio? Prejuicio es hablar algo de alguien sin saber. Por ejemplo, Salah, ¿nos puedes dar un ejemplo de prejuicio? Pues, los chinos estudian mucho, trabajan mucho. Supongo que para tener un prejuicio nos fijamos en el aspecto físico de esa persona, ¿no? Sí. De qué color tiene su piel, Sí, cómo era en persona. cómo viste, Y si es hombre o si es mujer. mujer, sí. Si es rico o pobre. Cuando tenemos un prejuicio sobre alguien, ¿a qué lleva muchas veces? Es discriminación. ¿Vosotros habéis vivido algún tipo de discriminación o habéis visto algún tipo de discriminación? ¿Podéis decirlo? Así cuando entramos nosotros en metro, a un tren, a una tienda. Cuando tú quieres que hacer una paseo, no sé, hay gente que coge su bolsa, ¿me entiendes? Piensa que quieres que robarla, no sé. Pero no es todo igual, hay gente que roba, hay gente que no roba. Claro. ¿Tú estás discriminado, por ejemplo, de jugar a fútbol por el tema de papeles? La gente Sí, los seguidores. sí, te insulta. ¿Te insultas? Te insulta, te dice de cosas malas, vete a tu país. Y tú no puedes jugar en un equipo federado. Yo quiero jugar, pero no puedo, porque yo no tengo pasaporte. ¿La ley os discrimina? ¿Todos tenéis permiso para trabajar? No todos. No todos. ¿Y quién decide esto? Es el gobierno. La ley. La ley. ¿Es fácil conseguir la residencia? Yo creo que no es fácil. Y si no tengo contrato, no puedo hacer papeles. Por eso es muy difícil. Pero estoy segura que si nos paramos a pensar, hay muchos otros espacios de cada día donde nos sentimos mirados de otra forma, separados, apartados, ¿no? Amadou contaba el ejemplo del tren y Imbai contaba el ejemplo del fútbol, ¿no? Yo me siento discriminado en transporte. Yo me siento discriminación cuando camino en la calle. Jo me sento discriminació en el tren. A mi de petita em van ensenyar que el color carn és el color de la pell blanca i crec que això és una forma de discriminació.